Breaking news makosana ndipo tisachitozedwa apate kukamba zona kuti Vitumbiko Mumba ndi zonena kuti wamangidwa ndi polisi ndithudi ku Lilongwe kumene koko amutapa kodi akuti zikukhala motani sabwino tifotokozetu motere pakanali pano kunena kuti yangotulukatu chapompano kungopheduka ndithudi kuti no Vitumbiko Mumba yemwe tikudziwa bwinobwino kuti no anali running mate wa president wakale uja Lazarus Chakwera pa chisankho cha pa 6 September 2025 amene yuru ndi zonena kuti wamangidwa kunyumba kwake ku area 47 sector 1 mu mzinda wa Lilongwe kumene koko. Apolisi zomwe anachita anapitatu kuteko ku khoti la Lilongwe kumeneko ndi ukatengano warrant search warrant ja atakatenga search warrant basi kupita ku nyumba kwa Vitumbiko Mumba ndiye kunali basi kuyang'anayang'ana kenakonso napezeka zono tamutapa kumene kuja tiye iwe wamangidwa basi iweyo ndamangidwa pa zifukwa zotani na tiye ukamvera komweko mlandu umene takumangira ofusafusa kuti ndamanga pa zifukwa zotani mpaka na pano ndi zonena kuti polisi sikutani sikufuna kufotokoza zifukwa zimene Mumbai watapidwira koma pakanali panopa ndi zonena kuti amutapa kumpiritsa ndithudi ku polisi ya Lingadzi ndetiona kuti paja kumataka tampiritsa ku Lingadzi kena komuva iyayi tinadzayitcholaso rumamopita ku Lingadzi tinangopita naye ku area 30 kuti basi tikampanire kumene koko ayi panopatu ali m'manja mwa polisi mkulu ameneyo pajatupo ukamba ndeti nkakamba kale zonena kuti akuti toyena Christmas ndi zono rino saidya bwino holiday imeneyi akayidyera muchitokosi ndemene timakamba moja sizotinso ndikale tuyayi ndiwiki atha yomweyi apa ndo muno kwapezeka zonena kuti yayi asayambika tsopano kutapana kodi iyeyu angakhala amanga pa zifukwa zotani ndi mulandu wanji omwe wapalamula Vitumbiko Mumba ayi kuyamba tunde kuti mkulu amene atangolowa m'bwalo Vitumbiko Mumba sikumamveka zonena kuti wapanga zotere kapena wapanga chonchi wakhotetsa zinthu motere iye ankamveka ndi nkhani zabwino zije zoma noti yayi anapita kukasokolotsa shuga uku anapita ukayendera anthu ogwira ntchito m'majeni m'makampani ndipo zikuona ngati akuamenyera maufulu ndipo anthu ankamukonda okay komano kwa amene mwakhalamo kumamvera Bakile Mlozi TV inuyo nde amene mwina mungathe kudziwa zoti Bakile Mlozi TV yakhaye kumakambako zoti yayi Vitumbiko Mumba anapanga zoti anatsesa ndalama mwakumwa kuti anazisukula nazakhotesaso zotere yayi inachita motere ndi wakuti makhala mukumamvera kumeneko ife sitizeta kuyikamba 5 sa Bakile Mlozi TV komano zakhala zikumatuluka ndithu nkhani ngati zimenezozo kumeneko ku Bakile Mlozi TV nde ngati pamveka kunkhani zonena kuti mkulu wapalamula kapena anasokoneza zinthu kapena zinakhala motani nde kuti ndi kumenekoko ndithudi ku Bakile Mlozi TV amene amazitulutsa ne apolisi akhalabe akubwera ndikukhulupirira zono tinokuzafotokoza mwina kuti no chachitika ndichani kuti amanga amene mlandu wake ndi otani komano padzati mati pali kalisti ka anthu ndithu ndi palisti pamenepo meneka nkazungulira ndithu mwa mapropaganda chonchi m'masamba anchezomo ankakamba zoti yayi achina Niki Chakwera ali mgulu limenelo achina Richard Chimwendo banda ali mgulu mmenemo achina Chitshola banda ali mgulu mmenemo kuti munali katimu ka anthu ndithu kunoti akwene atapidwe Christmas ndithu mwina mwake tingoti New Year adzapezeka kuti akulowa chaka cha nyuwani koma achilowera mwina ali muselo chani ndiye padzatu mukuziwa madansi ake akupolisi akuti yayi musampiritse pa khoti alandira belo iyayi takumanganso pa mulandu winanso otere muziwa mmenezo mayendera kwapakanali pano zili motero stay tuned achibale inuyo musapite patali tikuti tikha tikuyenda nanu chifukwa chani kodi we got vc mwamveseseri ifeyo ndizonena kuti izizi zili m'manja mwathu monga mmene muno wake Vitumbiko Mumba ankaneneranso kuti no iyeyo we got this ndefe so we got this tikha tukupatsani maupdate amene wawa makamaka zikakhala zikupangani ford padzatu iti maitcha kunena kuti developing story ayi chimodzi chokha tingakutsimikizire nakuluakulu ndizonena kuti utsi usumafuka upanda moto mkulu uyu yeti mulandu wake Sunadziwike
komano muzozoti saka ngupita kwako nyamula opanda ejeni chifukwa zina zake endata naitopita ku court ukafika ku court ukatengano ya court ya judge tipasena asafusa kufuna mukapange chani farika sacheza kuti ifwa chani zikuone ngati zione ngati zozodi zotheka eni walanti mupite mukaseche ndi mukantape so kumene koko musakamusiye komweko hayi zayambika zikatere muli maganizo ena aliwonse mu comment section imo koma ande kuti molemeza so maganizo anzathu akuti